Nyob zoo nawb, tag kis sawv ntxov no ces tuaj mus ua hauj lwm nawb. Yuav taug txoj me kev no tuaj mus ua hauj lwm nawb. Tab tom lub hnub yuav tawm xwb, qab ntuj liab plaim tid lawm. Qab ntuj liab ploog tuaj txog ntawm lawv ib lub zos. Yuav mus hla lub zos no lawm puag nram ub nawb, mas thiaj mus txog kuv qhov chaw ua hauj lwm. Qhov chaw niaj hnub tuaj mus ua zog xwb. Tab tom mus rau hauv lawv lub plawv zos nawb. Qhov no lawm nrad mas thiaj txog kuv qhov chaw ua hauj lwm nawb. Sawv daws saib nawb, lub hnub yuav tawm yuav tawm li nawb. Tej lub zos no los nyob tau kho siab zim xwb. Paj tauj mas liab ploog saum qaum kev. No mas niaj hnub tuaj taug txoj kev no xwb nawb, yuav taug txoj kev no, ceem hnub ceem hmo mus txoj kev no. No thiaj li xyeej thaij rau peb sawv daws saib nawb. Txoj kev rau ntawm no, cov tsev liab liab no yog lawv lub tsev kawm ntawv nawb. Tsev kawm ntawv rau cov me nyuam hauv zos xwb nawb. Tag kis sawv ntxov mas huab pw hav zoo tshaj plaws nawb. Huab mas pw hav zoo zoo xwb. Nyob rau nrad muaj ib co tsev nyob nrad thiab, lawv qhib liaj tej no ntau nrad thiab mas zoo nkauj kawg nawb. Ces tsheb xwb ces thaij tsis tau zoo na, sawv daws txhob xav li cas na, ho nrog kuv saib thiab. Huab hav mas pw puv nkaus kwj ha na, nram no nws yog ib txoj kev tsheb loj nyob nram no. Huab tsis pom mas pom neeg coob heev nrad na, tab sis mas huab pw hav zoo dhau lawm ces tsis pom Hmoob li na. Txog ntua lawv ib daim teb puv luj na, lawv mas cog puv luj ntau tiag tiag. Tej no mas ib roob roob lawm xwb. Cog puv luj ntau kawg teb chaws no. Cog puag nram lub tsev nram no tuaj tag puag pem roob no. Cov no lawv nyuam qhuav cog xwb tsis tau ciaj ces nws tseem daj daj nawb. No lawv kuj los nyob tau peb yim rau qhov no nws kuj zoo nyob kawg thiab ne, qhov chaw no xis nyob kawg thiab. Tag kis no mas ntuj zoo nkauj kawg, ntuj dub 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 thiab tej puas yuav los nag li thiab tab sis mas ntuj zoo nkauj kawg tsam no. Lub sij hawm tsam no mas ntuj zoo nkauj kawg nawb. Qhov no nrad ces lawv cog puv luj ntau tshaj plaws nawb, qhov no ces lawv cog tag ti nkaus puag nram cov huab nrad li lawm nawb. Cog teb puv luj ntau kawg, ntawd tab tom qhuav cog tag no xwb nws tseem daj daj tsis tau ciaj, cov no ob hnub ciaj tuaj mas Ntsuab xiab mas zoo nkauj kawg na. Qhov no puag nram kwj ha nrad lawm, yog puv luj nkaus nkaus xwb na. Zoo nkauj kawg. Rau puag nrad mas tej puv luj nkaus nkaus xwb, zoo nkauj tshaj plaws. Cog ntau kawg na, rau qhov hais tias zoo zoo nqe ces lawv thiaj li cog ntau ntau na. Cog zoo kawg nkaus na, ntau tshaj. Kev tsheb ces taug lub roob no nrad xwb na. Qhov no tid ces no cog tau ib daim tim no ces ntsuab xiab lawm xwb na, zoo nkauj kawg nkaus na. Cov no lawv cog ntev lawm ces nws zoo them lawm na. Cov pem no ces nyuam qhuav cog xwb ces nws tsis tau ciaj ces nws thiaj li tseem ntsuab ntsuab li no na. Ob peb hnub nws thiaj li tseem daj daj li no na, ob peb hnub nws ciaj tuaj mas nws ntsuab tuaj mas zoo nkauj heev na tej no. Thaum nws txhawv txiv thiab mas yuav zoo heev li na. Cog puv luj ntau tshaj plaws li. Tej daim no mas tau peb plaub puas lab nyiaj hauv no. Ntau kawg nkaus na. Tsis txawj tag li lawm, xyoo no mas lawv cog ntau tiag tiag. Hnub no tuaj mus dhau kev thaij rau peb saib xwb nawb. Kawg nkaus li nawb. Nqis txog nram cov hav huab lawm na, ziag no. Tej no ces lawv yeej ua puv luj qab kev qaum kev ntau kawg thiab na. Ua puv luj ntau kawg, cog puv luj nkaus xwb. Mus ti nkaus nram cov hav huab lawm nawb. Cov dawb dawb sab tim no ces nws yog ntoo yas xwb nawb. Lub sij hawm no zeeg nplooj tag lawm ces thiaj li pom tsheej roob dawb paug li no. Ob peb hnub hlav nplooj tuaj ces ntsuab xiab xwb nawb. Txoj kev kuv taug no ces puv luj ces ntau tshaj plaws li na, qab kev qaum kev ces yeej ntau kawg nkaus li na. Ces peb los sib ntsib li no xwb nawb, thaij thaij li no rau peb tau saib. Peb los sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb mam sib ntsib dua rau pem daim video nawb. Nyob zoo sawv daws.